Ой, зӕрхорз, эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Цӕгат Ирыстоны хицауад дарддӕр бӕрӕг кӕны, кӕмтты нӕзакъонӕй зӕххытӕ чи райста ӕмӕ сӕ домӕнтӕм гӕсгӕ чи нӕ пайда кӕны, уыдоны. Цавӕр хатдзӕгтӕм уал ӕрцыдысты абоны онг ӕмӕ цӕмӕй хизын хъӕуы адӕмӕн сӕхи, цӕмӕй сыл барадхъахъхъӕнджытӕ сӕ цӕст ма ӕрывӕрой, уый тыххӕй. Ууыл дзурӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Уымӕй уӕлдай ма не ргом аздахдзыстӕм сӕрдыгон фӕсивӕды фӕллой кӕныныл, куыд ӕфтауынц, уымӕ дӕр. Барвӕндонӕй схӕцынц куыстадон инструменттыл ӕви сӕ тыхӕй акӕнынц, уый иртасӕм нӕ рауагъды дыккаг хайы. Районты хабӕрттыл цыбыр афӕлгӕст нӕ ног рубрикӕйы хъӕууон цаутӕ ӕппӕт уыдӕттыл ныхас кӕнӕм хӕстӕгдӕр сахаты дӕргъы. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр бӕрӕг кӕнынц зӕххыты арӕнтӕ. Закъоны бындурыл сӕ пайда кӕнынц ӕви нӕ. Бӕрӕггӕнӕг куыстытӕ ахъаз сты канд ӕгъдаухалджыты сбӕрӕг кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма зӕххытӕй раст пайда кӕныны мадзӕлттӕ саразынӕй. Бӕстыхӕйттӕй хуыздӕр ӕмӕ фылдӕр ӕфтиаг райсын цы хуызы уыдзӕн, уыдӕттӕ иртасынц специалисттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, зӕххыты ревизийыл нӕ республикӕйы балӕудысты уалдзӕджы. Хӕхбӕсты цӕрӕг адӕм сӕ хъаст хастой хицауадмӕ, уӕд зӕххытӕ ӕнӕзакъонӕй кӕй къахынц ӕмӕ дзы хицӕн адӕймӕгтӕ сӕхицӕн бӕстыхӕйттӕ кӕй аразынц, уый фӕстӕ. Бӕрӕг кӕныныл сӕ балӕууыдысты нӕ республикӕйы исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министрад, юристтӕ ӕмӕ зӕххы ресурсты пайда кӕныны управленийы кусджытӕ. Специалисттӕ зилынц районтыл ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы фӕрцы исынц зӕххыты хуызистытӕ. Уӕдӕ ма цавӕр закъонхӕлдтытимӕ сӕмбӕлдысты бӕрнон адӕймӕгтӕ ӕмӕ ма кӕцы зӕххыты хицӕуттӕм сӕвзӕрд фарстытӕ хицауады рдыгӕй. Уыдӕттыл дзурӕм нӕ уазӕгимӕ, Цӕгат Ирыстоны исбонадмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министры хӕдивӕг Датиты Аланимӕ. Алан, дӕ изӕр хорз. Изӕр уый хорзӕх. Дзырдтам ма ацы темӕйыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, та уӕд хатдзӕгтӕй райдайӕм. Ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр бӕрӕггӕнӕг мадзӕлтты рӕстӕг цал зӕххы хайы сбӕрӕг кодтат ныридӕгӕн, ныр сӕм ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бафтыди, ӕмӕ цӕймӕ баст сты ӕгъдаухӕлдтытӕ уӕддӕр фылдӕр? Абоны онг министрады кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, ӕркастысты 2 500 зӕххы хайӕ фылдӕр нӕ бӕстӕйы кӕмттӕ афтид Фиагдоны ком нӕ, фӕлӕ иннӕ комты дӕр. Уыцы 2 500-ӕй фарстатӕ ис раттӕн 800 участокӕй уӕлдӕр, ис дзы цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ, ис дзы цыдӕр закъоны хӕлдтӕ. Уымӕ гӕсгӕ уыцы материалтӕ мӕнды куыд раст загътай, афтӕ ӕрвитӕм барадхъахъхъӕнӕг органтӕм, цӕмӕй барадхъахъхъӕнӕг органтӕ дарддӕр сын исты мадзал скӕной, уый тыххӕй. Мах куыд зонӕм, афтӕмӕй барадхъахъхъӕнӕг органтӕ ныридӕгӕн балӕвӕрдтой 200 искӕй фылдӕр тӕрхондонмӕ. Уыцы исктӕ тӕрхондон куы снысан кӕна ӕмӕ уыцы исктӕ тӕрхондон сӕ сӕрыл куы рахӕца, мах сӕрыл, барадхъахъхъӕнджыты сӕрыл, уӕд уыцы зӕххытӕ фӕстӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрбацӕудзысты паддзахадмӕ, адӕммӕ, хъӕубӕстӕм, уӕд сӕ фӕстӕмӕ райсӕн уыдзӕнис. Куыст цӕуы мӕ цыдис ахӕм хъӕубӕстыты, ранымайдзӕн се ппӕт нӕ, фӕлӕ дзы зӕгъдзынӕн сӕ фылдӕр кӕм бацархайдтой кусджытӕ, уыцы хъӕубӕстӕ. Уый у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Фиййагдон, уый у Лӕц, уый у Хохкарса, уый у Дзуарыхъӕу, Мазархъӕу алывӕрсты. Уый у Дыгургомы Сындзыхъӕуы ныхасӕн ӕркастысты Сындзыхъӕу зӕххытӕм. Уый у Цъӕйы зӕххытӕ, Уналы зӕххытӕ, Куссуйы зӕххытӕ. Ёсы куыст бакодтой. Джызӕлы алыварс уый размӕ ныхас кодтам, уыд загътон, сахар дӕр кастыстӕм, сахар дӕр уыдис материалтӕ. Уым дӕр куыст уыди, фӕлӕ сахары фылдӕр бакуыстой барадхъахъхъӕнджытӕ сӕхӕдӕг, мах фылдӕр кусӕм хохбӕсты цы зӕххытӕй, уыдон. Афтӕмӕй куыст цӕуы манер ис цалдӕр ӕрфӕстӕмӕ куы фембӕлдыстӕм, уӕдӕй ныридӕгӕн ма нӕм ис бӕлвырд цыдӕр ивдзинӕдтӕ. Ивдзинӕдтӕ. Мӕ бон дзы иу цалдӕр зӕгъын у. Мӕнӕ ды куыд загътай, ӕрдзы тынгдӕр закъонхалдзинӕдтӕ кӕм уыдис, уыдонӕй мӕ бон цалдӕр Дӕнцӕгӕн зӕгъӕн у, уый ныхасӕн мӕнӕ Хъобангомы дыууӕ минӕм азты мӕнӕ цы вирхъау хабар цыдис, их куы рацыди, уӕд Колка, уӕд дзы фӕзиан сты, хъыгагӕн, не мзӕххонтӕ мӕ уыдонӕн сӕвӕрдтой номылдарӕн памятник. Ёсы номылдарӕн памятник фӕстӕ куыд рабӕрӕг ис, проверкӕйы рӕстӕг радтой 2 гектары зӕхх нӕ республикӕйы цӕрджытӕй иуӕн. Уый дзы гӕххӕттӕ. Радта йӕ районы администраци? Радтой его район кусты, уый сӕм балӕвӕрдта гӕххӕтт ӕмӕ йӕм адон радтой арендӕй, закъонмӕ гӕсгӕ йын радтой уыцы договор бафыстой ӕмӕ 2 гектары. Уый дзы гӕххӕттӕм гӕсгӕ самадта, куыд загъта, афтӕмӕй хӕдзаргонд. Хӕдзаргонд уыдис халсартӕ мӕнӕ кӕм зайын кӕнынц теплицӕ урссагау, ахӕм бынат. Регистраци скодта куыд сӕрмагонд хӕдзар ис, сӕрмагонд хӕдзӕрттӕ ис, не стационарон объекттӕ ай ӕмӕ Ерос теплицӕтӕ арӕхдӕр фӕхауынц нестационарон объекттӕ. Ма йӕ скодта регистраци, куыд у мӕнӕ сӕрмагонд хӕдзар афтӕ. Ома йӕ телевизормӕ кӕсджытӕн фембарын кӕнӕм. Ома йӕ уый райста документтӕм гӕсгӕ, цӕмӕй дзы скӕна цӕрӕн хӕдзар. Нӕ, цӕрӕн хӕдзарӕн нӕ уыдис, уый уыдис хъӕууон хӕдзарадон куыстӕн, фӕлӕ регистраци кодта, уӕд ӕй нӕ уыди регистраци кӕнын, куыд уырыссагау объект капитального строительства, йе скодта ахӕм регистраци. Бындурон арӕзтад дзы скодта. Бындурон арӕзтад. Стӕй мах куыд ӕнхъӕлӕм, махмӕ цы фиппаинӕгтӕй, уымӕ гӕсгӕ дзы ӕппындӕр арӕзт, ӕвӕццӕгӕн, не рцыдис. Ма афтӕмӕй балвӕрдтой гӕххӕттӕ ӕмӕ райста балхӕдта балхӕдта йӕ районӕй. Районӕй районӕн гӕххӕттӕ куы балӕвӕрдтой, уӕд гӕххӕттӕм гӕсгӕ йын район уый рауӕй кодта, и фӕстӕ ныддих кодтой ӕмӕ ссис фӕндзай участокӕй фылдӕр дихтӕ. Ма ёсы рӕстӕг райдыдта проверкӕ, ӕмӕ ёсы рӕстӕг нӕ кусджытӕ ёсы хабар равзӕрстой, балӕвӕрдтой гӕххӕттӕ барадхъахъхъӕнӕг органтӕм. Ма мах куыд зонӕм, махӕн махмӕ цы информацимӕ гӕсгӕ ныр тӕрхондоны ис хабар. Тӕрхондоны барадхъахъхъӕнӕг орган прокуратура домы, цӕмӕй договортӕ зылынджын ӕрцӕуой ӕмӕ сӕ суд фӕстӕмӕ уыцы договортӕ адих кӕна. Зӕхх фӕстӕмӕ радтой районмӕ. Нӕхицӕн афтӕ сбар кодтам, сӕвӕрдтам ахӕм нысан, уымӕй размӕ та уыцы нысан сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Цы зӕххытӕ фӕстӕмӕ райсой, уыцы зӕххытӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты районтӕм, науӕд фылдӕр та лӕвӕрд ӕрцӕудзысты хъӕубӕстӕтӕм, куыд уырыссагау общественные территории, уый хизӕнуӕттӕн, уый паркгондтӕн, цӕмӕй мӕнӕ хъӕуы цӕрджытӕ дзы се ппӕт дӕр пайда кӕной, уый тыххӕй, цӕмӕй та дарддӕр дӕр ахӕм хабар ма ӕрцӕуа ӕмӕ дзы хицӕн адӕм райсой уыцы зӕххытӕ ӕмӕ сыл бадӕттой гӕххӕттытӕ, цӕмӕй афтӕ ма ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Ёй иу дӕнцӕг у, уый тынг махмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст закъон хӕлд нӕу, уый ӕрмӕст закъоны хӕлдтытӕ дзы не рцыдис, фӕлӕ ма дзы мӕнӕ Ирыстоны ӕгъдау, куыд фӕзӕгъӕм, ӕгъдау, уый ӕгъдау хӕлд дӕр у, мӕнмӕ не мбӕлдис, мӕ не мбӕлы. Уый номылдарӕн бынат у, уырдӕм адӕм фӕцӕуынц, цӕмӕй чи фӕзиан, уыдон сӕ рухс ном ссарой тыххӕй. Мах та йӕ фарсмӕ чи скӕнинаг, уый нӕ зонын, фӕлӕ дзы ницы дзы ис кӕнӕн уым. Ӕмӕ йӕ дзырдӕн зӕгъӕм, администрацийы куы лӕвӕрдта, уымӕн уӕд дзы мӕнӕ дзы ӕз ахӕм объект сараздзӕн, зӕгъгӕ, уӕд дзы ахӕм объект аразӕн уыди, цы зӕрдӕ сын бавӕрдта, ахӕм ӕви дзы ӕппындӕр нӕ хъуыди? Аразӕн дзы уыдис, администрацийӕ цы куыд радта, цы нысаниуӕгмӕ радта гӕсгӕ, уый дзы аразӕн уыдис, фӕлӕ фыццаджыдӕр дзы нӕ уыдис ахӕм, хъуыди дзы амайын уӕд бындур объект, цӕмӕй нӕ рауӕй кӕной тыххӕй. Ай та бындур объекты миниуджытӕ нӕ хаста. Дыккаджыдӕр, закъонмӕ гӕсгӕ ма ис ахӕм домӕнтӕ, мӕ куы самайай объектмӕ дӕ кӕд фӕнды, цӕмӕй дын рауӕй кӕной зӕхх объекты бынмӕ. Закъон зӕгъы, кӕд дӕм ис хӕдзар, уӕд хӕдзарӕн хъӕуы зӕхх, цӕмӕй уыцы хӕдзар обслуживать кӕна уырыссагау. Ис ын домӕнтӕ, хӕдзары площадь кӕд у 10 метр, уӕд дӕ бон 10 гектар райсын нӕу. Закъон зӕгъы афтӕ, ӕмӕ хӕдзары метражмӕ кӕсын хъӕуы, цас у йӕ бӕрц, ӕмӕ йын зӕхх дӕр уымӕ гӕсгӕ бӕрц дӕттын хъӕуы. Уый закъон дӕр фыст ис, стӕй тӕрхондонтӕм цы практикӕ ис ныридӕгӕн Уӕрӕсейы, уым тӕрхондонтӕ зӕгъынц афтӕ, хъуамӕ кӕсӕм, ма йӕхӕдӕг куыд дӕтта гӕххӕттӕ, адӕймаг уӕддӕр хъуамӕ зӕгъа, мӕнӕ мӕм и 100 метры хӕдзар, мӕ 100 метрӕн мӕн хъӕуы 20 соткӕй. Мӕ хъуамӕ ёй ёсы цы домы, ёуыл хъуамӕ дзуапп радта гӕххӕттытӕй. Ӕрбахӕсса гӕххӕтты ӕмбӕлин 20 соткӕй ёй. Мӕ дзы махмӕ гӕсгӕ, мӕ барадхъахъхъӕнджытӕм гӕсгӕ уыдон дӕр сразы сты уыимӕ, ӕмӕ ма дзы уыдон бафтыдтой, уыдонӕн сӕ бон фылдӕр у, сӕ тых фылдӕр у, мӕ уыдон ма скодтой ноджы сӕрмагонддӕр проверкӕ, мӕ балӕвӕрдтой тӕрхондонмӕ, нӕ зӕрдӕ дарӕм, тӕрхондон рахӕсдзӕни ис раст уынаффӕ. Мӕ зӕхх сымбӕлдзӕнис, уӕд куыд хъӕуы, афтӕ йын йӕ нысаниуӕг дӕр баивдзысты ӕмӕ йӕ ратдзысты, ӕвӕццӕгӕн, Джелхъӕумӕ. Уый уал иу дӕнцӕг. Уый иу дӕнцӕг. Дарддӕр ма зонӕм ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм хохы кӕрцӕй, уым дӕр цавӕрдӕр дзырддаг зӕххы хӕйттӕ уыди, уым та ныртӕккӕ уавӕр куыд у? Уым ис цӕгӕйдӕр тынг дзырддаг зӕххытӕ. Уым хохкарцайы цӕрджытӕ махмӕ министрадмӕ сымбӕлдысты, иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыдысты. Мӕ куыд зонын, афтид махмӕ дӕр нӕ уыдысты, фӕлӕ фысгӕ дӕр кӕнынц, мӕ сӕ хъаст хӕссынц. Изы фермертӕ кӕцытӕ кусынц хохы Карцайы зӕронд хъӕуы зӕххытыл, мӕ сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл нӕ бады фермертӕн, бынӕттон цӕрджытимӕ. Мӕ бынӕттон цӕрджытӕ сразӕнгард кодтой мах дӕр, цӕмӕй дзы скӕнӕм проверкӕ. Уыцы зӕххытӕ раст лӕвӕрд сты ӕви нӕ уыдысты. Мӕ дзы рабӕрӕг ис зӕххытӕн цалдӕр зӕххы хайы лӕвӕрд уыдысты закъоны хӕлдтытимӕ. Уыцы гӕххӕтты дӕр арвыстам мах барадхъахъхъӕнджытӕм ӕмӕ ӕркӕсдзысты сӕм уыдон, уыдон дӕр скӕндзысты проверкӕ, сӕрмагонд проверкӕ скӕндзысты. Дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, тӕрхондонмӕ уыцы хабар бацӕудзӕнис. Фӕстаг ныхас у кӕддӕриддӕр мӕн мӕ бон, ӕз куы фӕзӕгъын закъоны хӕлдтытӕ, уӕд уый Уӕрӕсейы закъӕттӕм гӕсгӕ у ӕрмӕстдӕр министрадӕн йӕ позици. Кӕрон ныхас, уый размӕ дӕр дзырдтон, кӕрон ныхас закъонмӕ гӕсгӕ у тӕрхондонмӕ. Мӕ тӕрхондон иунӕг мӕ иттӕг раст уынаффӕ рахӕсдзӕнис. Фӕлӕ мах кӕддӕриддӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм тӕрхондон мӕ уырны нӕ, раст уынаффӕ рахӕссы уый. Мӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, ам дӕр сбӕрӕг кӕндзысты, чи у раст, чи нӕ у раст. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уӕд хабар срӕстмӕ уыдзӕнис, фӕлӕ ма, куыд загътон, афтӕмӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр ууыл фӕдзур кӕддӕриддӕр, махӕн нӕ хицау дӕр фӕдзуры кӕддӕр, министр дӕр фӕдзур кӕддӕриддӕр. Ныхас афтӕ куы уа ӕмӕ иу адӕймаг, мӕнӕ инвестортӕ кӕй хонӕм, инвестор уа, амалхъом адӕймаг уа, чифӕнды дӕр куы уа, уый куы фӕкӕны йӕ амалхъом хабар хъӕуы фарсмӕ, мӕ хъӕуы цӕрджыты куы нӕ фӕнда, мӕ хъӕуы цӕрджытӕ куы дзурой, мах ацы бизнес, ацы организаци, ацы предприяти нӕ хъӕуы, хъӕуӕн ӕххуыс нӕ кӕны, хъӕуы цӕрджытӕ дзы нӕ кусынц. Ну, ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ йӕ райдайӕнӕй афтӕ дзырдтой? Уый нӕ зӕгъдзынӕн, Люда, ай кусын райдыдта 16 азы, йӕ хъӕуы цӕрджытӕ кӕд ермӕ сӕ хъаст хӕссынц, уый нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ махмӕ цӕуынц иу-дыууӕ азы бӕрц нӕм цӕуынц мӕ уыцы хабар иу-дыууӕ азы мах зонӕм, сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл нӕ бады, уый. Ӕмӕ ма зӕгъӕлӕн дӕ хорзӕхӕй, уый тӕрхондон сбӕрӕг кӕндзӕни, о, фӕлӕ сымахӕн уӕ куыстуат цавӕр ӕгъдаухӕлдтытӕ сбӕрӕг кодта бӕлвырдӕй, цы нӕ йӕм хауди, уыцы зӕххы хӕйттӕ йӕхи бакодта ӕви цы уыди? Уым иу адӕймаг дзы нӕй, цалдӕр адӕймаджы сты, амалхъом адӕм, ӕрыгон лӕппутӕ, чызг дӕр ис ӕмӕ Мӕ уыдон 16-ӕм, 17 азы балӕвӕрдтой гӕххӕттытӕ ӕмӕ сӕ бафӕндыдис уым зӕххытӕ райсын. Фондз зӕххы хай райстой, алчидӕр дзы фӕйнӕ гектар ӕмӕ сын уыцы зӕххӕйттӕ куы бар кодтой, уӕд дзы уыдис процедурон хӕлдтытӕ ӕмӕ закъоны хӕлдтӕ. Сӕ заявлениетӕ раст фыст нӕ уыдысты, уыди дзы рӕдыдтытӕ ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ уыцы заявлени хъуамӕ фӕстӕмӕ раздӕхтаиккой. Дыккаджы дӕр цы куы йӕ истой, уӕд ӕй истой, закъон ис ахӕм райсыны бындур, ома амалхъом адӕймагӕн, фермерӕн кӕд Минсельхоз радта грант, уӕд йӕ бон у райсын зӕххы хай ӕнӕ торгтӕй. Мах Минсельхозмӕ арвыстам фыстӕг, Минсельхоз фыстӕгмӕ гӕсгӕ куы райстой уыцы зӕххы хӕйттӕ, уӕдмӕ сӕм субсиди нӕма уыдис. Субсиди райстой фӕстӕдӕр. Фыццаг райстой зӕхх, и фӕстӕ райстой субсиди. Закъонмӕ гӕсгӕ та фыццаг хъуамӕ райсай субсиди, хъуамӕ райсай паддзахады ӕххуыс, мӕ фӕстӕ та уыцы ӕххуыс, цӕмӕй дзы исты саразай, тыххӕй дын хъуамӕ паддзахад радта зӕхх. Мӕ ёсы уагӕвӕрд гыццыл хӕлд баййӕфта. Махмӕ гӕсгӕ дзы ис ахӕм зылындзинӕдтӕ, фӕлӕ куыд зӕгъын, уый иттӕг мӕ иунӕг раст уынаффӕ рахӕсдзӕнис тӕрхондон. Алан, Мадамер куыд кӕсы, ӕрмӕст хохы карцайы кой нӕ кӕны, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, иннӕ хъуыддӕгтӕм ӕмӕ иннӕ бынӕттӕм дӕр куы ркӕсӕм, уӕд ӕрмӕстдӕр йе зӕгъӕм, зӕхкусӕджы аххос вӕййы фермеры ӕви кӕмдӕр администраци дӕр гӕнӕнимӕ хъӕуы администраци дӕр сӕ хъус кӕмдӕр цыдӕр раст нӕ фӕдарынц ӕмӕ цавӕрдӕр раст цӕстӕнгас нӕ вӕййы. Ӕрмӕст иу адӕймаджы ӕмӕ уыцы фермеры аххос уыди, зӕгъӕм? Махӕй фермеры аххос нӕ зӕгъӕм, ӕрмӕст фермеры аххос мӕнӕн мӕ бон дзурын у, куыд паддзахадон кусӕг, уый мӕ позици ӕз мӕ не рзагътон, куыд у махмӕ министрадмӕ гӕсгӕ уый, куыд республикӕйы цӕрӕг, куыд ирон лӕгмӕ мӕнӕн ис мӕхи позицимӕ, ӕз куыд хъуыды кӕнын, уый. Фӕлӕ арӕх вӕййы афтӕ ӕмӕ цы зӕххытӕ ис, уӕгъд зӕххытӕ ӕмӕ мах дзурӕм фӕстаг 5 азы, уый ӕнӕмӕнг дзурӕм хъӕуы хицӕуттӕн, дзурӕм район хицӕуттӕм. Цы уӕгъд зӕххытӕ ис, уыдон хъӕуы учеты сывӕрын, ма уыцы зӕххытӕ хъӕуы сфидар кӕнын хъӕутыл, куыд хизӕнуӕттӕ ӕмӕ куыд общественный территоритӕ. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы закъон Земельный кодекс афтӕ фыст у, ӕмӕ уӕгъд зӕхх куы уа, ӕмӕ йыл куы бадӕтта исчи гӕххӕтт, уӕд йӕ бон гӕххӕтт бадӕттын у кӕцӕйфӕнды дӕр, фыццаджыдӕр афтид Ирыстонӕй нӕ, ӕмӕ афтид нӕ зонгӕ нӕ уыдзӕн, нӕ сыхаг нӕ уыдзӕн, стӕй ам цӕрӕг нӕ уыдзӕни, фӕлӕ йӕ бон у ӕмӕ дӕр регионӕй дӕр уыдзӕн, уый фыццаджыдӕр. Дыккаджыдӕр, нӕ зӕгъын основанитӕ дзы закъон афтӕ скодта бар ӕмӕ дзы тынг гыццыл. Мӕнмӕ паддзахад раст хъуыды кӕны афтӕ, кӕд зӕххи паддзахадмӕ уӕд хъуамӕ уыцы зӕхх куса, мӕ пайда хӕсса адӕмӕн дӕр, мӕ паддзахадӕн йӕхицӕн дӕр, куыд налогтӕ ӕмӕ куыд арендӕйы сфидынц уыцы хца. Мӕ цӕмӕй уыцы ма бахауӕм, уыцы хабармӕ исчи ныффыста ӕмӕ йын нӕ бон закъонмӕ гӕсгӕ зӕгъын нӕу, мӕнӕ исты хъуыды кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй ныггуыбыр кӕнын хъӕуы, ме куыст скӕнын хъӕуы, цӕмӕй уыцы хъӕуы сфидар кӕнӕм хъӕутыл, мӕ закъонмӕ гӕсгӕ сыл уӕд йӕ бон фыссын никӕмӕн уал. Ёс куыст хъӕу бакӕнмӕ дзы иуӕй-иу хъӕутӕ бакодтой, иуӕй-иу районтӕ сӕ хъӕутӕ хъӕухицӕуттӕн загътой, фыццаджыдӕр хъӕухицау хӕс у, фыццаджыдӕр. Район хӕс дӕр нӕ, фӕлӕ хъӕухицау хӕс. Мӕ сӕ скӕнын кодтой цы хабар. Иннӕтӕ нӕдӕр ма ивазынц мӕ дзы, уӕд рауайы мӕн ахӕм хабӕрттӕ. Ну та цас фӕактивондӕр сты, афтӕ зӕгъӕм, хъӕуы хицӕуттӕ дӕр, районты администрацитӕ дӕр мӕнӕ ацы бӕрӕггӕнӕг куыстытӕ куы райдыдтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ? Зӕгъдзӕн афтӕ ма базмӕлдысты, адӕм базмӕлдысты, хъӕуы хицӕуттӕй зӕгъын, мӕнӕ хъӕуы хицӕуттӕй иу цалдӕр фыссынц, дзурынц мӕ сӕ зӕххытыл кусынц, фӕнды сӕ бакусын, цӕмӕй сӕ зӕххытӕ райсой сӕхимӕ. Фӕрӕвдздӕр сты. Тынг бирӕ аразгӕ у адӕймагӕн йӕхицӕй ер хъӕухицӕуттӕ адӕм иухуызӕн не сты, хъӕухицӕуттӕ афтӕ иухуызӕн не сты. Ер мӕнӕ кӕд Карцайы кой ракодта, Карцайы мӕнӕ иу ног хъӕухицау цалдӕр азы дзы кусы мӕ тынг тынг сӕрӕн у, тынг кусы. Хъӕуыл зыны цы фӕзыны сыл, хъӕуыхицауӕн, хъӕусӕрдарӕн йӕ хъӕуыл йӕ зӕрдӕ куы рисса, уӕд ууыл зынгӕ кӕны. Махмӕ дӕр куы рбацӕуы, уӕд уый махӕй кӕны, кургӕ нӕ кӕны, домгӕ нӕ кӕны. Уый раст позици у. Уый, уый мах уым уый тыххӕй стӕм, цӕмӕй ххуыс кӕнӕм хъӕуӕн дӕр, хъӕухицӕуттӕн дӕр ӕмӕ цӕрджытӕн дӕр. Уый махӕй кӕны домгӕ. Уый раст позици у. Йӕ бирӕтӕм та мах нӕхӕдӕг фӕдзурӕм, уӕддӕр ссӕуыны бон нӕу. Ма иу гӕххӕтт йӕ бон бафыссын нӕу, цӕмӕй мах нӕхӕдӕг зӕхх сфидар кӕнӕм. Ӕмӕ зӕгъдзӕн, цы хъӕутӕ сты, уый цалдӕр хъӕу сты. Фӕлӕ дзы ахӕм цаутӕ нӕм уыдис. Ай йӕхӕдӕг у тынг сӕрӕн. Ис ма нӕм Уӕллаг Санибайы тынг сӕрӕн лӕппу, сӕ хъӕуыхицау. Тынг сӕрмагонд куыст бакодта. Мӕ манер Уӕллаг Санибайы араздзысты. Уыимӕ районты куыст бакодтой ӕмӕ дзы араздзысты уым футболон поле, сӕрмагонд футболон поле. Уым араздзысты сӕрмагонд спортивон площадкӕ фӕсивӕдӕн. Мӕ куыд, куыд зӕгъа, афтӕмӕй уый уыцы спортивон площадкӕмӕ, Сунжӕйы хъӕуы спортивон площадкӕ уыдзысты ӕнӕхъӕн республикӕ уыдонӕй рӕсугъддӕр нӕ уыдзӕнис. Уый цы зӕххытӕ раздӕхтат, уый фӕрцы? Уыцы зӕххытӕ мах дӕр ӕм фӕкастыстӕм, фӕлӕ, куыд зӕгъын, афтӕмӕй тынг куыст бакодта йӕхӕдӕг дӕр. Уыцы зӕххытӕ уый размӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты арендатормӕ. Арендаторимӕ тынг бакуыстам, мах дӕр ӕм фӕкастыстӕм, цӕмӕй арендатор дӕр рӕстӕг йе фсӕрмыгӕнаг адӕймаг разындис, йе фсарм йӕхимӕ, мӕ зӕххытӕ радта, цӕмӕй дзы хъӕуӕн скӕной уыцы иумӕйаг хабар. Миндзӕгъдаухӕлдтытӕ уыди? Нӕ йын дзы уыдис. Йӕхӕдӕг сразы, цӕмӕй йӕ зӕххытӕй радта, бамбарын ӕй кодта, мах дӕр хъӕухицау дӕр ӕм цыдис. Мӕ йын загъта, зӕххытӕ хъӕуынц уый тыххӕй, ӕмӕ цӕмӕй скӕнӕм фӕсивӕдӕн спортивон объект. Ёй, мӕ бон уымӕй дӕр ма зӕгъын у, бирӕ сты дзӕбӕх хъӕухицӕуттӕ, сӕхон дзӕбӕх хъӕухицӕуттӕ. Уыдон бирӕ сты, арӕх нӕм фӕцӕуынц. Ер Раздзогы хъӕухицау дӕр арӕх вӕййы, Сӕлчъы хъӕухицау дӕр цыдис, змӕлы, уый дӕр нӕм вӕййы. Красногоры хъӕухицау дӕр вӕййы. Ис фылдӕр сты, дзӕбӕх хъӕухицӕуттӕ фылдӕр сты. Уадз мӕ зоной, адӕм дӕр хорз чи у, уыдон у. Хъуамӕ йӕ адӕм зоной. Стӕй ма дӕнцӕг ис кӕмӕ-иу, уый дӕр ахсджиаг вӕййы. Фӕлӕ, Алан, ныхас ма кодтам мӕнӕ хӕххон хъӕутыл дӕр, зӕгъӕм, Ласы, уый дӕр номхыгъды уыди. Цавӕр хабӕрттӕ ӕрцыди уым та мӕнӕ адӕмӕн пайда чи фӕуыдзӕн, уыдон? Ласы мӕн ӕрцӕуы, проверкӕ цӕуы. Мӕ кӕд ма кӕд ма нӕ фӕхонат иу хатт, уӕд уӕдмӕ уыдзӕнис бахахх кӕндзыстӕм уыцы проверкӕ. Мӕ цы дзы равзӕрдзӕнис мӕ дзы цы сбӕрӕг кӕндзыстӕм, уый уын зӕгъдзынӕн. Нырма уал йӕ тӕккӕ астӕу стӕм уыцы хабарӕн. Мӕ нӕ мӕ фӕнды рагацау дзурын, фӕлӕ дзы ис тынг бирӕ дзы хӕлдтытӕ. Мӕнӕ раджы сымахӕн дӕр бузныг, мах кусджытимӕ бацыдысты кусджытӕ, цӕмӕй сисой, скодтой аэросъемкӕ, цӕмӕй мӕнӕ ис ахӕм закъонхӕлдтытӕ, кӕцытӕ гӕххӕттӕм гӕсгӕ фенӕн. Фӕлӕ ис ахӕм гуымиры закъонхӕлдтытӕ, мӕ куы бацӕуай, уӕд сӕм мӕн афтӕ куы афӕлгӕсай, уӕддӕр зынынц, уым тынг ӕвирхъау хабӕрттӕ ӕрцыдис, уый, мӕ тынг ӕвирхъау закъон хӕлдтытӕ ӕрцыдис, уый. Мӕ сымах кусджытӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ, уыдон сбӕлвырд кодтой, мах лӕппутимӕ ацыдысты мӕ цӕмӕй сисӕм ӕй, мӕ бӕрӕг уа, кӕцы участок ис, мӕнӕ зынгӕ цы хӕлдтытӕ ис, уыдон. Мӕ дзы цы хӕлдтытӕ ис, плодородный слой, уырыссагау плодородный слой систой, уый уыцы плодородный слой закъонмӕ гӕсгӕ исӕн нӕй, дӕуӕн дӕ зӕхх куы уа нысаниуӕг хъӕууонхӕдзарадон куыст кӕнынмӕ, уӕд. Уӕд дзы ӕрмӕстдӕр хъуамӕ уа хъӕууонхӕдзарадон куыст, мӕ йын ды куы сисай, йӕ дзӕбӕх зӕхх, уӕд ма дзы уый нал бӕззы хъӕууон хӕдзарадон куыст кӕнынмӕ. Адон дзы аразынц мӕнӕ улӕфӕн хӕдзӕрттӕ. Уыцы улӕфӕн хӕдзӕрттӕ ӕвӕрынц сваятыл, кӕд искуы уыдысты, уӕд сӕ федтаиккат уыдон. Адон былтӕ къахынц ӕмӕ куы рацӕуа, Уый фӕстӕ дзы куы рацӕуа, мӕнӕ куы рлӕбура бынмӕ, Йосы был уымӕй тынг тӕссаг у. Адон фӕндӕгты астӕу вӕрынц сӕ объекттӕ, брутӕй цӕхгӕнынц. Адон вӕрынц шлагбаумтӕ, ахӕм нарушенитӕ дӕр дзы ис. Шлагбаум куы свӕрай, уӕд дӕуӕн бацӕуӕн дарддӕр иннӕ зӕххытӕм нӕу. Ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ шлагбаум йӕ бон вӕрӕн нӕу. Ахӕм закъонхӕлдтӕ дзы ис тынг бирӕ, ӕмӕ куыд зӕгъын, афтӕмӕй проверкӕ мӕнӕ тӕккӕ тынг ис. Стӕй ма иу ахӕм хъуыддаг дӕр и, нӕ, ӕмӕ хӕхбӕстӕ уӕлдайдӕр бирӕ туристон фӕзуӕттӕ, мӕнӕм кластертӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ гом кӕнынц, ӕмӕ уым адӕм февнӕлдтой зӕххытӕ ӕлхӕнынмӕ. Мӕ афтӕ зӕгъынц, иуӕй-иутӕ ам уыдысты, адон мӕ фыдӕлты зӕххытӕ сты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы рывӕрынц кӕмдӕр хӕдзӕрттӕ, кӕмдӕр цавӕрдӕр бырутӕ скӕнынц. Иу цы адӕмӕн закъон кӕм сын нӕй бар ӕрывӕрын сӕхи бырутӕ мӕ хӕдзарӕн бындур, уӕддӕр сайды бынаты, мӕ састы бынаты кӕд баззайдзысты, уыдон цавӕр уавӕртӕ мӕ фадӕттӕ сты? Мӕнӕ йӕ куыд загътон, афтӕмӕй уый размӕ дӕр ӕй кой кодтам, барадхъахъхъӕнджытӕ балӕвӕрдтой 200 искӕй уӕлӕмӕ, цӕмӕй цы арендӕй договортӕ ис, иуӕй-иутӕн афтид арендӕ нӕу, фӕлӕ ма собственность дӕр ис суанг, уыдон цӕмӕй суд схона йӕ уынаффӕйы ӕнӕзакъонӕй ист, ӕмӕ сӕ цӕмӕй фӕстӕмӕ райсӕм районмӕ, науӕд паддзахадмӕ. Уый уыцы тӕрхондон уыцы нысан куы рахӕсса, уыцы уынаффӕ куы рахӕсса, уӕд уый цӕуыл дзурӕг у? Мӕ кӕд ма дзы исчи уыдонӕй балхӕдта уыцы зӕхх, кӕд ма исчи уыцы зӕхх истӕуыл баивта, науӕд кӕд исчи уыцы зӕхх ӕндӕр куыддӕртӕй райста, уӕд ды куыд зӕгъыс, афтӕмӕй сайды бынаты баззайдзӕнис мӕ. Уый тыххӕй уым хъӕуы тынг лӕмбынӕг кӕсын. Уый фыццаг хабар. Дыккаг хабар афтӕ у, ӕмӕ туристты кой кӕнӕм. Туристты объекттӕ цӕмӕй вӕрай, туристон объекттӕ цӕмӕй вӕрай, уый тыххӕй зӕххӕн хъуамӕ уа йӕхи нысаниуӕг. Махмӕ та цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕ 80% уыцы туристон объекттӕн вӕрд сты хъӕууонхӕдзарадон зӕххытыл. Мӕ уый раст нӕу. Уый у хъӕндзинад, закъоны хъӕндзинад, ма ис паддзахадон органтӕ, Росреестр ныхасӕн. Ома, Алан, бахатыр кӕ, ома ӕппӕт зӕххытӕ нӕ хъӕуы хъӕууонхӕдзарадон хабӕрттӕн дӕттын? Ӕви куыд? Нӕ, туристон объекттӕ кӕм вӕрынц, уыдонӕн, уыдоны бынмӕ уа хъуамӕ сӕхи зӕхх, уый у земли рекреации, афтӕ хуыйны уырыссагау, ома улӕфӕн зӕххытӕ. Иронау сӕ афтӕ схонӕн ис, улӕфӕн зӕххытӕ, сӕ нысаниуӕг хъуамӕ афтӕ. Адон та адӕм, нӕ цӕрджытӕ, иуӕй-иу цӕрджытӕ та уыцы объекттӕ сывӕрынц хъӕууонхӕдзарадон зӕххытыл. Мӕ уый у закъоны хӕлд. Уымӕн ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон зӕххӕн йӕ нысаниуӕг йӕхиуыл ис, уым ис хъӕууонхӕдзарадон куыст кӕнӕн. Изы сывӕрӕн, уый дӕр се ппӕт хъӕууонхӕдзарадон зӕххытыл нӕй, фермӕ ныхасӕн сывӕрӕн. Дум куы сывӕрай гостиницӕ, дум куы сывӕрай улӕфӕндон, стамаз кӕн, снежон, сыныз кӕн ахӕмӕй, уӕд уый у закъоны хӕлд. Ирӕй, зӕгъӕм, ӕрывӕрдта, аразы йӕ, уый ӕнӕзакъон арӕзтад у. Администрацитӕ цӕмӕ бауадзынц, цӕмӕй дзы бындур дӕр ӕрывӕра, цӕмӕй дзы цавӕрдӕр къултӕ дӕр сывӕра, цӕмӕ ӕрцӕуа афтӕ? Администрациты куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй кӕсынц, уондгӕ сӕм нӕ фӕкӕнынц. Иугӕр ахӕм хъуыддӕгтӕ цӕуын Нӕ, ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, администрацитӕ иууылдӕр куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц, администрацитӕ куыст кӕнынц, фӕлӕ ды куыд раст загътай, фӕстаг рӕстӕг иууылдӕр ныххӕрӕтт кодтой мӕнӕ уыцы туристты куыст кӕнынмӕ. Чи сын хӕринаг кӕны, чи сын хӕдзӕрттӕ кӕны, чи сын машинӕтӕ дӕтты, уый ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ алы куыст дӕр хъуамӕ уа закъонмӕ гӕсгӕ. Мах цӕрӕм закъонвӕрд цы паддзахад ис, уым. Йе афтӕ куы уаид, мӕ ныхасӕн искуы Африкӕйы стӕм, закъонвӕрд лӕмӕгъ кӕм у, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хабӕрттӕм дӕр нӕ цӕстӕй бацъынд кӕниккам. Фӕлӕ мах паддзахад ис закъонмӕ, закъонвӕрд дзы у махмӕ, ӕз афтӕ зӕгъын, тыхджын. Мӕ куы фӕзӕгъынц, нӕ закъӕттӕ ӕвзӕрсты, Уӕрӕсейы закъӕттӕ хорз сты, уыдон зондджын адӕм фыссынц, мӕ дзы закъон куы ныффыссой мӕ закъон йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд йе рцӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ закъон, уӕддӕр ӕй хӕст кӕнын хъӕуы. Иумӕ хицӕн кӕны закъонывӕрд паддзахад кӕм ис, уый иннӕ паддзахадтӕй. Мӕ уый тыххӕй мах домӕм, цӕмӕй уыцы закъонывӕрд хабӕрттӕ ӕххӕст кӕной адӕм. Администрацитӕ дӕр сӕ домынц, зонӕй ус куыст кӕнынц, фӕлӕ ер адӕм бирӕ сты, администрацитӕ кусджытӕ нӕ фаг кӕны уыйбӕрц, уымӕн ӕмӕ ер афтид Лагиры куы райсӕм хохы кӕмттӕ, хохы бынӕттӕ, мах сыл ӕрзылдыстӕм ӕмӕ сыл кастыстӕм, ӕмӕ дзы ӕз ахӕм бынӕттӕ ис, ӕмӕ худинаг, худинаг дӕр мын уыди, фӕлӕ никуы дзы уыдтӕн. Ахӕм бынӕттӕм-иу бахаудтӕн ӕмӕ дзы ӕз никуы уыдтӕн, ӕмӕ цӕмӕй сыл ӕрзилай, уый тыххӕй иу къуыри бахардз кӕнын хъӕуы. Цӕмӕй сыл ӕрзилай. Уым афтид зилын нӕ хъӕуы, уым хъӕуы специалон аппаратурӕ, цӕмӕй зӕххытӕ раст сбӕрӕг кӕнай. Уым хъӕуы, цӕмӕй афтид администрацийы кусджытӕ ма суа, фӕлӕ ма семӕ ацӕуа Росреестры кусджытӕ дӕр, мах кусджытӕ дӕр. Иуӕй хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ милицийы кусджытӕ дӕр уымӕн ӕмӕ сӕ нӕ фӕуадзынц. Ерманы куыд зӕгъын, шлагбаум сӕвӕрдзӕн, йӕ сӕрты хизын никӕй уадзы. Кӕд ын барлӕвӕрд нӕй, уӕддӕр нӕ? О. Мӕ нӕ сыл хӕссынц, арӕх вӕййы мӕ сыл афтӕ не ххӕссынц, фӕлӕ ёз куыст кӕнын хъӕуы, ӕндӕр гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ мӕн мах ёз куыст куы нӕ бакӕнӕм, уӕд райсом нӕ цот ёз хабармӕ ӕрцӕудзысты ӕмӕ мӕнӕ къах кӕм ӕрывӕрай комы, уый дӕр нал уыдзӕнис. Алы ран дӕр уыдзӕн кӕйдӕр зӕхх. Мӕн дӕр иуӕй-иу кӕмтты уырдӕм цӕуӕм, мӕ куы рахизай, уӕд айдӕр кӕйдӕр зӕхх быруйы ӕхгӕд, айдӕр кӕйдӕр зӕхх быруйы ӕхгӕд, айдӕр кӕйдӕр зӕхх быруйы ӕхгӕд. Уый раст нӕу. Хъуамӕ уа общественный зонӕтӕ. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕн сӕ бон хца раттын нӕу. Улӕфыдмӕ цӕуынц адӕммӕ, 4000 бафид, цӕмӕй дын радтой бандон, дыууӕ бандоны ӕмӕ стъол, мӕн авес. Зонынц ӕй иууылдӕр. Пиратӕм 4000 нӕ ис, цӕгӕзӕн, 4000 афтӕ вӕймӕ лӕг балхӕндзӕн исты ӕмӕ йӕм йӕ дзыппы хца нал баззайы. Мод хъуамӕ уыцы лӕг скӕна, хъуамӕ кӕм сбада, йӕ бинонтимӕ кӕм баулӕфа. Уымӕн та хъуамӕ уа ахӕм бармӕ, мӕнӕ ис общественный зонӕ, мӕ йом ӕрбадыны фадат дын ис. Сервис кӕй уырыссагау кӕй хуыйны, мӕ хца кӕмӕ ис, мӕ хца фидын кӕй фӕнды, уый та бацӕуӕд мӕ бафидӕд 5000 дӕр, 10 000 дӕр мӕ йын уӕд хуыздӕр сервис уыдзӕн. Алан, стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ та нын уыцы хабӕрттӕ кӕй радзырдтай, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр зӕгъӕм, ӕмӕ ма ацы ныхасмӕ ноджыдӕр здӕхдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ куыстытӕ нырма фылдӕрӕй-фылдӕр, нӕ? Куыст нырма бирӕ ис, цалынмӕ сбӕлвырд кӕнӕм, цалынмӕ дзы мӕнӕ ацы хабар раст уагӕвӕрд сӕвӕрӕм, куыд загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг, уымӕ гӕсгӕ, мӕ нӕхӕдӕг куыд ӕнкъарӕм, уымӕ гӕсгӕ, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, улӕфӕн нӕй. Бузныг дӕуӕн, Алан. Бузныг сымахӕн. Куыд загътам, афтӕмӕй та ногӕй здӕхдзыстӕм ацы ныхасмӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ программӕйы гом кӕнӕм ног рубрикӕ «Хъӕууон цаутӕ», зӕгъгӕ, ахӕм. Ӕвдисдзыстӕм ӕмӕ дзы дзурдзыстӕм хицӕн районы цы хабӕрттӕ ӕрцыд, йӕ уыдоны тыххӕй. Хӕрзцыбырӕй. Нӕ зӕрдӕ цӕмӕ фӕкъӕпп кодта, дзурын аккагыл цы банымадтам ӕмӕ хъус ӕрдарын цӕмӕ хъӕуы уыдӕттыл. Абон не ргом ӕздахӕм горӕтгӕрон районмӕ. Районы тыхстдӕр фарста ӕвӕгӕсӕг фос фӕндӕгтыл ӕмӕ уынгты. Бынӕттон администраци рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕсидад ӕмӕ цӕмӕй сӕ фосы ӕвӕгӕсӕгӕй уынгтӕм ма уадзой. Канд фӕндаггон фыдбылызтӕ ӕрцӕуынӕй дзы тӕссаг нӕ вӕййы. Фос пырх кӕнынц цӕрджыты дидинджытӕ, сӕттынц бӕлӕстӕ, уӕлдай зын та вӕййы, скӕсӕйнаг уӕлмӕрдтӕ кӕй хонынц, уырдӕм куы баирвӕзынц, уӕд ингӕнтӕ фехалынц, ныппырх кӕнынц, алфамбылӕйттӕ ныссӕндынц зайӕгойтӕ. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ кӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕудзысты, зӕгъут-ма. Ӕвӕгӕсӕг фосыл ӕмӕ дыууӕ хатты, иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам ацы студийы дӕр, ныртӕккӕ хъӕуты уӕгъд кӕнын райдыдтой фосхизӕнтӕ. Фыййӕуттӕ ссарыны хъуыддаг хауы администрацитӕм ӕмӕ фарста лыггӕнинаг у иумӕйагӕй. Иннӕ хъуыддаг ӕнӕзакъон брондӕттӕ. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг саразынц уыдон, зӕгъӕм, Джызӕлы кӕрон адӕм акалдтой сарӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Хъӕуы администраци радон хатт брондон бафснайдта йӕхӕдӕг. Мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, ӕвдисӕн, ӕвдисӕн уыди ахӕм фӕзуат, фӕлӕ йӕ хуыз скалдта, ӕмӕ аивта, ӕфснайд куы рцыди, гъеуӕд. Ӕмӕ ныхас канд сыгъдӕгдзинадыл нӕ цӕуы. Диссаг, адӕймагмӕ сыгъдӕг ран йӕ брон акалын худинаг кӕй нал кӕсы, уый у. Йӕ зӕрдӕ ӕрдзнычъчъизи кӕнын бакомы ӕмӕ йӕхицӕй кӕнӕ фефсӕрмы вӕййы, диссаг уый у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сыгъдӕг быдыры бырӕттӕ калынц лӕвар, уый лӕвар хъуыддаг у, фӕлӕ цыма ӕрдзӕн зиан ӕрхӕссын ӕмӕ хи цӕсгом фесафын уый аккаг не сты, афтӕ нӕм кӕсы. Горӕтгӕрон районы хохы хъахъхъӕдурмӕ фӕндаг афтӕ ӕвзӕр у, ӕмӕ дзы йӕ бон машинӕтӕн ссӕуын нӕ вӕййы. Фистӕгӕй цӕуын та дзы цас ӕнцон у, ууыл уӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут. Кӕд дзы цӕрджытӕ бирӕ нал баззад, уӕддӕр хъӕумӕ цӕуӕг арӕх вӕййы. Адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ма йӕ фӕстаг хатт цалдӕр сцалцӕг кодтой 15 азы размӕ. Къӕвдаты рӕстӕг фӕндаг дон бахӕры ӕмӕ зӕгъӕн и, хъӕумӕ ссӕуӕн нал вӕййы. Ныр та ӕхсызгон хабар. Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзауты ног ахуыры азӕй фӕстӕмӕ фадат уыдзӕн биатлонӕй архайынӕн. Ныридӕгӕн уал сын спортивон кусӕнгӕрзтӕ баластой. Фӕззӕгмӕ нысангонд ӕрцӕудзысты олимпаг спорты хуызӕй куыд ӕмӕ цы уавӕртӕ ахуыр кӕндзысты, уый. Джызӕл архайы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады проекты. Нӕ республикӕйы ма биатлоны ахуыр кӕндзысты цыппар скъолайы. Иннӕ хатт не ргом цы районмӕ аздӕхдзыстӕм, уый дӕр та бӕрӕг уыдзӕн. Ныр та рахизӕм иннӕ дзуринӕгтӕм ӕрмӕст цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр скӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Стъараполы крайы Александровскийы хъӕуы мӕйы кӕронмӕ байгом уыдзӕн хиирхӕфсӕн фӕзуат. Хуымӕтӕг бынат нӕу, ис ын историон ахадындзинад. Зӕгъынц, къняз Потемкин дзы йӕ рӕстӕджы сарӕзта хъахъхъӕнӕн фидар ӕмӕ йӕ схуыдта Александр Невскийы номыл. Хъӕуы ном дӕр уырдыгӕй ацыд. Уыцы ран цыди Азовы ӕмӕ Мӕздӕджы хъахъхъӕнӕн арӕнхахх. Ныртӕккӕ дзы цы аразгӕ фидармӕ къул и, уый дӕр историон нывтӕм гӕсгӕ сарӕзтой. Фенӕн дзы уыдзӕн хъазахъхъӕгты цардыуаг ӕвдисӕг дзаумӕттӕ, уыцы ран уыдзысты алыхуызон равдыстытӕ, спортивон ӕмӕ историон хъӕзтытӕ. Раздӕр дзы, зӕгъынц, зади хъамыл, изӕргон дзы ацӕуын дӕр ничи уӕндыди. Ныр дзы сарӕзтой музыкалон сценӕ, къамтӕ исӕн бынат, ныффидар кодтой бандӕттӕ, рухс парк, саразынӕн схардз кодтой 500 милуан сомы. Тӕхудиаг сты, хъӕуон уый йӕ къухы бафтыди национ проект ӕнцонвадат тыгъдады фӕрцы. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы паркы суыдзӕн сӕ уарзон ирхӕфсӕн бынат. Стӕй йӕм канд Александровскийы хъӕуы нӕ, фӕлӕ ма хӕстӕг цӕрӕн пунктты адӕм дӕр цӕудзысты. Йӕ ахӕм фӕлладуадзӕн бынӕттӕ аразын райдыдтой Уӕрӕсейы хъӕуты, кӕд искуы Ирыстоны дӕр фӕзыниккой. Стъараполы крайы фӕсивӕдӕн фӕзындзӕн ноджыдӕр ма иу бынат фӕлладуадзынӕн. Куыд загътон, афтӕмӕй чидӕртӕ та равзӕрстой куыстадон лагерьты фӕллой кӕнын. Зӕгъӕм, ацы аз Уӕрӕсейы студентон отрядты фӕрцы мызд райсын бафӕндыд фӕндзай мины скъоладзауы. Хи хца бакусыны хъуыды ӕрцыди Кировы районы скъоладзаутӕм дӕр. Сӕ каникултӕ ӕрвитынц хъӕууон хӕдзарады фӕллойгӕнгӕйӕ. Ныр цалдӕр азы дӕргъы хистӕркъласонтӕ цӕуынц дыргъдӕттӕм ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц хъӕууонхӕдзарадон куыстуатӕн тыллӕг ӕмбырд кӕнынӕй. Цӕстытыл советон замантӕ ауадысты ныртӕккӕ колхозтӕ ӕмӕ совхозты студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ дысфӕлдӕхтӕй куыд фӕллой кодтой, уый. Ивгъуыд заманӕй уал уыцы дӕнцӕг сног кодтой Елхоты 2019 азы. Уӕдӕ ацы сӕрд йӕхиуыл чи нӕ ауӕрды ӕмӕ куыстӕй чи нӕ тӕрсы, уыцы хъӕууон фӕсивӕдыл у нӕ ныхас. Нӕ студийы сты Кировы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Елойты Алымбег, Кировы ахуырады управленийы методист Богъиты Маринӕ ӕмӕ Елхоты ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ Елойты Марат ӕмӕ Гусаты Ангелинӕ. Уӕ изӕр хорз, де ппӕтӕн дӕр. Тынг ӕхсызгон хабӕрттӕ сты уыдон, фӕлӕ мӕ Алымбег уӕддӕр дӕуӕй райдайын фӕнды. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, йӕ рацы хъуыды кӕмӕй апарахат и, цӕмӕй цалдӕр азы размӕ, 2019 азы уыди уый нӕ, ӕмӕ скъоладзауты мӕнӕ раздӕрау советон заманы куыд уыди, афтӕ быдыртӕм, дыргъдӕттӕм кӕной кусынмӕ? Куыдӕй загътай, ӕрдӕбон советон рӕстӕг куы уыдис, уӕд мах не ппӕт дӕр нӕ хистӕр фӕлтӕр чи уыдон иуылдӕр Осучинский бригады куыстам. Ерман ӕрдӕбон нӕ загъта, еу фӕлӕ мӕ зӕгъдзӕн 2019 азы районы хицау Ногсад Барисӕн бадзырдта ӕмӕ загъта, давай бакусӕм форумы, дам, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ куыстыл ахуыр кӕной, стӕй сӕхицӕн дӕр гыццыл капек кусой, цӕмӕй скъолатӕм сӕхи цӕттӕ кӕной тхезы. 2010 азы фыццаг хатт скодтам ахӕм къорд ахуырдзаутӕй. Мӕ уыдон бакуыстой второй скъолайы, ход второй скъоламӕ бакуыстой Дигустайы, ахӕм йеднӕм ис хъӕуы предприятий. Мӕ бакуыстой. Син иу цалдӕр азы зонтӕй ӕвӕццӕгӕн сымах дӕр цалдӕр азы нӕ бауагъта, мӕнӕ низ нӕ бауагъта, ковиды тыххӕй мӕ ӕрлӕууыдысты нӕ хабӕрттӕ. Йе та фӕстӕмӕ нӕ Куысаты Барис ацы аз дӕр систа уыцы фарста. Мах уол мӕнӕ районоимӕ, управление образованиимӕ, центр занятосимӕ уыдонимӕ ахсджиагӕй бакуыстам, цӕмӕй уыцы фарста сӕзауой тыххӕй. Мӕ сразыдис, йӕ уже мӕнмӕ иу цалдӕр бон бакусты, мӕй бакуыстой. Мӕнӕ куыд загътой ӕрдӕбон, афтӕ уыцы хъӕууон хӕдзарадон кооперативы Дигустӕй. Хорз у уыцы хабар, хорз у уыцы рдыгӕй, что ӕцӕгӕйдӕр нӕ кӕстӕр фӕсивӕд цӕмӕй куысты зонгӕ дӕр кӕной, стӕй цӕмӕй ахуыр дӕр кӕной. Энергия куыд загътон, афтӕмӕй иу хатт зӕгъдзынӕн, сӕхицӕн дӕр пайда у, ӕртӕккӕйы царды скъоламӕ дӕхи бацӕттӕ кӕн, дӕхи къухтӕй иу дӕр хорз хабар. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕртӕккӕ районы хицауад номӕй, что бузныг зӕгъын ӕртӕккӕ мӕнӕ мӕ фарсӕн бады управление образования методист, кӕцы ацы сывӕллӕттимӕ кӕрӕй-кӕронмӕ фыццаг бонӕй кӕронмӕ семӕ фӕцыдис, фӕархайдта семӕ, цӕмӕй дзӕбӕхӕй цой сӕ куыст хабӕрттӕ, сӕ фарсаты сын рӕвдз кодта. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг уыцы хъӕууонхӕдзарадон кооператив Дигусийӕн, Римӕ Мухтаровна Дзиццоевайы хицау, кӕцы уже фыццаг хатт нӕ уже цалдӕр хатты уыцы куысты кӕй бацархайдта ӕмӕ сылд кӕй райста, ахӕм къордты кӕй райста кусынмӕ, уый. Алыбег, ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, Кировы район ӕрмӕстдӕр уыцы хъӕууонхӕдзарадон куыстуаты мӕнӕ скъоладзаутӕн кусын фадат мандӕртӕ Ис ма нӕм, фӕлӕ хабар уайы афтӕ, что фӕндыди нӕ, цӕмӕй фылдӕр сывӕллӕтты ӕрбакодта кӕм куысной. Мӕнӕ ацы ранмӕ, вина уый кусынмӕ. Ну, дигуста мӕнӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр предприятимӕ. Ис ма нӕм иу предприяти, кӕцытӕ сӕ бон иу хабар бакӕной. Фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ рауадис, ӕмӕ абон бирӕ дӕр райдыдтой тӕрсын мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, соответственно, зӕгъгӕ, нӕ, йе сывӕллӕттӕ уыдзысты, мӕ быдыры кӕмдӕр калм уыдзӕни, ӕндӕр дзы хабар уыдзӕни, зӕгъгӕ. Мӕнӕн иу предприятийы хай нӕ бакуымдта сывӕллӕтты райсын, ӕмӕ чи ӕнхъӕлмӕ касти ахӕм куыстмӕ, ахӕмтӕ ма уыдис, ӕмӕ тагъд-тагъд уже фӕстагмӕ куы радта дзуапп, нау мӕ бон нӕ сӕ исын, зӕгъгӕ, уӕд мын джендергӕнӕн нӕ уыди, мӕ кӕй ӕрбамбырд кодтам, уыдон иу предприятимӕ ӕрбакодтам. Мӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, уый йӕ ду бӕрӕггӕнӕн, что раздӕр нӕ бавналӕн хъуыди, мӕ хуыздӕр куы акуыстаиккам, уыцы фарстайыл, хъӕддыхдӕр куы акуыстаиккам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, абон фылдӕр сывӕллӕттӕ раззаид хоскуыстытӕм. Ӕмӕ дарддӕр чи куса, уый ууыл хъуыды кӕнын хъӕуы ӕмӕ бацархайдзыстӕм, цӕмӕй иннӕ ацафон куы уа, уӕд уыцы фарстайыл, цӕмӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ рацӕуой куыстмӕ. Ахъуыды кӕнгӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, тӕрсгӕ дӕр кӕнын дӕр ӕрцыд рӕстӕг у, иу нӕм планетӕ уозтӕ, температурӕтӕ. Ӕртӕккӕ сывӕллӕттӕ куыстой цыппар сахат бон, асахатӕй дыууадӕс сахатмӕ. Ӕмӕ уже куы тынг ӕрбатӕвд, уӕд-иу рацыдысты. Мӕ уымӕй дӕр тӕрсынц, ӕндӕр фарстатӕй дӕр тӕрсынц, куыстуаты чи дӕтты хъуамӕ радта, кӕмӕй агуырдтаиккам, уыцы куысты бынӕттӕ уыдон. Мӕ иу хатт ма зӕгъын, бакусдзыстӕм ыл дарддӕр хъӕддыхдӕрӕй, цӕмӕй ног азы фылдӕрӕй рацӕуой ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕтты куысты хабар дӕр базоной. Ӕз ӕй куыд зонын, ныр абон афтӕмӕй мӕнӕ семӕ чи архайдта, кооперативы хицӕуттӕ, уыдон сӕ тынг бузныг сты. Тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ дам сты, тынг дзӕбӕх архайдтой. Мӕ сӕ цӕрӕнбон Хуыцау байскӕнӕд, мӕ дыууӕ нӕ фарсмӕ сты. Абон уыцы куыстмӕ чи бацыдис ӕмӕ уыцы тӕвды чи архайдта, уыдон ӕцӕгдӕр бузныг зӕгъын. Албег, бузныг. Рахизӕм ныр иннӕ уазджытӕм дӕр нӕ. Марина, куыд администрацийы, ахуырады управленийы кусӕг афтӕ, ды цы федтай, мӕнӕ фӕсивӕд куы рацыдысты быдыртӕм, йе уый фӕстӕ, цы федтай мӕ дӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс и? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы хъуыды. Мӕхӕдӕг семӕ кусын. Фыццаг хатт ацыдтӕ семӕ быдырмӕ? О, фыццаг хатт ацыдтӕн ацы аз. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дегустӕ сӕхимӕ ахӕм хабар кӕй райстой, уый тыххӕй дӕр сын стыр бузныг зӕгъӕм. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты бӕрны бацӕуын уый дӕр стыр хъуыддаг у. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, тӕккӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕй радзурдзысты. Тынг цымыдисаг у уым кусын, уымӕн ӕмӕ бригадиртӕ дӕр, агрономтӕ дӕр ӕххуыс нын кӕнынц сӕхӕдӕг дӕр, амонынц нын цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ хъӕууонхӕдзарадон. Афтӕ Ерӕй куы фехъуыстат, ме куы базыдтат, мӕнӕ уын ахӕм фадат и, цӕмӕй хъӕууонхӕдзарадон куыстуаты бакусой скъоладзаутӕ, уӕд дзы бӕлвырд нымӕц сывӕллӕттӕ хъуамӕ уыдаид, ӕмбырд кодтат, кӕй бафӕндыди, уыдоны? Ӕмбырд кодтам, кӕй бафӕндыдис, уыдоны. Ӕмӕ кӕй бафӕндыдис, уыдон мӕнӕ ӕртыккӕгӕм скъолайы нын сты 19 сывӕллоны, фыццӕгӕм Елхоты скъолайы та нын сты 11 сывӕллоны. Дыууӕ скъолайы дзы куыстой, нӕ? Тӕккӕ ма раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ, ныр фӕсивӕдмӕ ме ргом аздӕхон, нӕ? Ангелинӕ ӕмӕ Марат. Цӕмӕ уӕ бафӕндыдис мах ацы тӕвды, ӕнуды, дыргъдоны кӕм хӕлуарджытӕ быры, кӕм ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ ӕмӕ кусын? Марат, дӕуӕй райдайӕм. Мӕн рагӕй фӕндыдис, фарон дӕр куыстон Дегустайы, фӕлӕ куыстон ӕнӕхъӕн бон аст сахатӕй фондз сахатмӕ. Уый скъолайы нӕ цыдтӕ, фӕлӕ? Скъолайы мӕхӕдӕг бацыдтӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ ацы аз дӕр мӕ фӕндыди, ӕмӕ нын ӕй куы загътой, мӕнӕ скъоладзауты ӕмбырд кӕнынц, уӕд мӕн тынг бафӕндыди. Ӕмӕ мӕхи списокы ныффыстон. Тӕвд у, фӕлӕ уӕддӕр ме мбӕлтты къорды кусын мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Цӕмӕй фӕцыди, цӕмӕй цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Ну, ӕрмӕст ӕмбӕлтты тыххӕй дзы нӕ уыдаид, нӕ? Ног истытӕ базонӕм йе бӕлӕсты тыххӕн, куыд сӕ фӕкӕнынц, тарадоны куыстам. Уый дӕр зонгӕйӕ сывӕллон мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни ног истытӕ базонын, ног дзинады цы фена, уый. Йӕ рӕсугъдӕй ӕз афтӕ хъуыды кодтон, ӕмӕ дзы цы базонӕн уыдзӕни, уӕ къухты уын ведратӕ, ведратӕ уын радтой ӕви цӕмӕ, ӕви уын засыччытӕ уыди. Ацыдысты дыргъ бӕласы бынмӕ, ӕртыдтат сӕ ӕмӕ сӕ сӕвӕрдтат асыччы, ӕвӕццӕгӕн, рӕсугъдӕй цӕмӕй ма фӕцӕуой. Ангелина, цавӕр зонындзинӕдтӕ ма дзы базыдтат ногӕй? Мӕнӕ Марат афтӕ зӕгъы, дӕр ног зонындзинӕдтӕ базыдта. Цы дзы ногӕй? Ӕртыдтай ӕмӕ йӕ сӕвӕрдтай ӕмӕ йӕ арвыстай? Уӕддӕр нӕ ахуыр кодтой, куыд сӕ хъӕуы раст тонын, куыд сӕ хъӕуы раст ӕвзарын. Бирӕ цӕуылдӕрты нӕ сахуыр кодтой уым дӕр. Мӕ сӕ куыд хъӕуы раст ӕвзар? Ӕз ӕй нӕ зонын, мӕнӕн цымыдисаг у цӕгӕйдӕр. Чылауимӕ чылауи ӕртыдтай ме сӕвӕрдтай? Чылауи дӕр дыууӕ сорты. Первый сорт дзӕбӕхстӕв чи сты, уыдон, уыдон уӕй кӕнынмӕ ӕртонынц. Дыккаг сорт та мӕнӕ соктӕ, заводтӕм кӕй фервитынц, уыдон. Сок, уагъд. Уый уыцы иу бӕласӕй? Иу бӕласы дыууӕ сорты вӕййы. Мӕ сӕ ӕртӕ адӕймагӕй слӕууӕм, мӕ сӕ иу адӕймаг равзарӕм, мӕ уыцы адӕймаг фыццаг сорт ӕмбырд кӕны, иннӕ дыууӕ адӕймаг та дыккаг сорт. Зӕгъӕм, уӕ куысты мидӕг цавӕрдӕр фӕтк уыди, кӕнӕ та домӕнтӕ, мӕнӕ яй кӕнӕн нӕй, мӕнӕ йӕ мӕнон бари, ӕмӕ та уӕ къух дӕр ма бакӕнут, ахӕм хъуыддӕгтӕ дзы уыди? Нӕ, уый куыстӕвӕрд афтӕ вӕййы. Уыди, Тарадоны куы куыстам Тара бӕлӕстимӕ, уӕд рувгӕйӕ. Рувгӕ дӕр кодтат? Рувгӕ кодтам. Нӕ фыццаг бонтӕ рувгӕ кодтам. Уым рувӕнӕй дӕр хъӕуы кусын, къухӕй дӕр хъӕуы кусын, цӕмӕй тара бӕлас ма асӕттай, кӕннод куы асӕттай, уыдзӕн ницыуал пайда уыдзӕн. Мӕ уыцы тара бӕлӕстӕ та уый фӕстӕ ӕндӕр ранмӕ ахӕсдзысты мӕ уӕд кӕнӕ уӕйгӕнынмӕ, кӕнӕ та цад садзынмӕ. Ерма мын зӕгъут, иуӕй базыдтат тонын дӕр, бӕлӕстӕм куыд зилын хъӕуы, семӕ куыд кусын хъӕуы, уый, уе мбӕлттимӕ дӕр ныхас кодтат, хъӕлдзӕгӕй ӕрвыстат. Фӕлӕ тынг ахсджиаг вӕййы ӕрыгон адӕймагӕн мӕнӕ мызд кӕй райсдзӕни, йе уыцы хъуыды дӕр. Ер сымахӕн, сымах та цавӕр ӕнкъарӕнтӕ, цавӕр хъуыдытӕ уым уыди? Хӕдӕгӕй райстат мызд ӕви нӕма? Райстат дзы, нӕ? Федтат дзы, фӕлӕ цавстой. Нӕхъӕнӕй нӕ райстам, мӕнӕ куыст фӕуӕм, ӕвӕццӕгӕн, уже нӕхъӕнӕй райсдзыстӕм, цыма баззади, уый. Мызды тыххӕн дӕр ацыдыстӕм, уый у, фӕлӕ фылдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕтӕ дӕр мӕнӕ мӕхи кой кӕнын, фылдӕр ацыдыстӕм мӕнӕ ме мбӕлттимӕ бакусӕм, стӕй фыццаг скъолайы, уыдон дӕр скъоладзаутӕ, уыдонимӕ дӕр базонгӕ уӕм. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕн фылдӕр. Ангелина, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕркусгӕ кусын нӕ, мыййаг дӕ уӕгъд рӕстӕгӕй хуыздӕр пайда кӕнын базыдтай, мӕнӕ кусгӕ кусын, ӕви ницы аивта ӕппындӕр? Нӕ, ацу, нӕ баивта. Уӕддӕр нӕхи кусын сахуыр кодтам, нӕхи бацӕттӕ кӕндзыстӕм дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ, ӕхца бакусдзыстӕм. Кӕд ын зӕгъӕн и, уӕд ма зӕгъут, уӕ цы хца бакуыстат, уыдонӕй куыд спайда кӕндзыстут? Нӕхи цӕттӕ кӕнынмӕ, ахуырмӕ дарддӕр. Ага, ома чингуытӕ, тетрӕдтӕм афтӕ дарддӕр ма уӕлӕдарӕсӕн, нӕ? Федтат уӕ ныййарджыты къух цас фенцондӕр кодтат, уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн цин кодтой ахӕм куыстыл хӕст. Кӕй фестут, уый. Марина, ермӕ дӕуа фӕрсын фӕнды, ацы хъуыддаджы иугӕр мӕнӕ фыццаг мыздыл дзурын райдыдтам, уӕд хатт афтӕ вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕттимӕ ӕхцайыл дзурын уый раст нӕу, фӕлӕ ӕхцамӕ ахаст дӕумӕ гӕсгӕ цал азӕй райдайын фӕхъӕуы хъомыл кӕнын? Цӕмӕй раст ӕмбарой, кӕцӕй цы цӕуы, уый? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ 14 азӕй фӕстӕмӕ семӕ ис уже ныхас кӕнӕн хцайы тыххӕй. Хца куыд кусгӕ, уый хъуамӕ сывӕллон куы нӕ зона, цӕмӕй йӕ ӕмбара, йӕ мад ӕмӕ йӕ фыдмӕ дӕр кӕцӕй хауынц уыцы хцатӕ, уый. Ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ бригады цы сывӕллӕттӕ куыстой, уыдонӕй бӕлвырд базыдтой, куыд кусгӕ сты хцатӕ, уый. Фӕлӕ сӕ иу хатт дӕр никуы фехъуыстам, цӕмӕй мын афтӕ зӕгъой, мӕнӕ кӕд нын ратдзысты нӕ мызд, фӕтагъддӕр ма кӕной. Ӕрмӕстдӕр сӕ фӕндыдис алы райсом иу дӕр дзы афтӕ нӕ уыди, цӕмӕй мӕнӕ байрӕджы кӕна, кӕнӕ кӕннод исты сыфсон кӕна. Мӕнӕ уыцы иу ӕмхуызонӕй куыстой абоны онг. Алымбег Замады хорзӕхӕй иугӕр афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди сывӕллӕттӕн дӕр хъӕууон хӕдзарадон куыстуатӕн дӕр пайда уыди, ӕрмӕстдӕр ацы мӕй цӕуын, цӕмӕ августмӕ цӕуын нӕ уыди ахӕссын ацы хабӕрттӕ? Август дӕр ма куыд ахӕссой афтӕ? Мах честно афтӕ зӕгъгӕ, уӕд ацы мӕй дӕр тынг тыхсыдыстӕм. В плане того, что уӕддӕр тӕвд у. Раст нӕ бамбарут, цӕмӕй ацы сывӕллӕтты раздӕхой уырдӕм кусынмӕ, уый тыххӕй фыццаг ӕвзӕр нӕу. Фыццаг уыдис махӕн афтӕ, мӕрдӕбон куы загътам, учительский бригадӕй. Фӕнды дӕ, нӕ дӕ фӕнды, уӕддӕр учительская бригада, быдырмӕ цӕуын хъӕуы, колхозӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы, нӕ фаг кӕны къухтӕ, цӕмӕй кусой тыххӕй. Ӕртӕккӕ та ӕнӕ медицинский справки алчидӕр сӕ райста медицинский справкӕтӕ, се ппӕт дохтыр дӕр ӕрзылдис, ӕмӕ райстой справкӕтӕ, что они сӕ бон у быдырмӕ кусынмӕ ацӕуын тыххӕй. Дыккаг дӕр та ӕнӕ сӕ хистӕрты бафӕрсгӕ уыцы фарсӕй нӕргӕ нӕ уыди. Уыцы фарсатыл мӕнӕ бакуыстой на управление образования бакуыстой, уыцы хабӕрттӕ бацӕттӕ кодтой сӕ хистӕртимӕ дӕр, справкӕты хабӕрттӕ дӕр. Мӕхи афтӕмӕй цыдысты хабӕрттӕ. Ӕмӕ хъуыдыгӕнгӕ уӕд уже августы фӕкӕнынц хабӕрттӕ в плане того, что уже сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц сывӕллӕттӕ скъоламӕ, стӕй сӕ бахар кӕнын, фӕлӕ гыццыл фӕллад уадзын дӕр хъӕуы. Ӕмӕ фыццаг куы скодтам, мин нудӕсӕм азы фосфарсӕ уӕддӕр скодтам, июльмӕ скодтам уӕддӕр, цӕмӕй ма сын рӕстӕг уа, уый тыххӕй. Раззаг мӕй та гӕнӕн нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ ОГЭ-тӕ сӕм уыдис, экзаментӕ лӕвӕрдтой ӕмӕ уӕддӕр гӕнӕн нӕ уыди. Ӕмӕ афтӕ рацыдысты хабӕрттӕ. Ну, Дарддӕр дӕр кӕсдзыстут, куыд цӕудзӕни, уымӕ, нӕ? Кӕсут ма, нӕ уый, уый Кировы районы рацыдысты дыргъдӕттӕм, фӕлӕ нӕ уый нӕ республикӕйы алы районы дӕр сывӕллӕттӕн дӕттынц цавӕрдӕр куысты фадат. Кӕмдӕр фӕзуӕттӕ ӕфснайынц, кӕмдӕр скъолайы. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдисой ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ нымӕцтӕ сӕ схонӕм таблицӕ, нӕ? Ӕмӕ ма кӕсут, чи куыд кусы нӕ республикӕйы алы районты, ӕмӕ цал адӕймаджы кусынц сывӕллӕттӕй, ома 18 азы кӕуыл нӕма цӕуы еу сывӕллӕттӕй. Ортӕ уынӕмӕй нӕ ацы аз сӕрдыгон фӕллойадон лагерьты цал адӕймаджы архайы, уый ӕппӕты къаддӕр ын лагерь рауади, ӕрмӕстдӕр горӕты лагерь. Уый фӕстӕ нын цӕуы ортӕ Дигора, уынӕмӕй, уый фӕстӕ сӕ феййафы Ӕрыдон, 68 адӕймаджы. Фӕлӕ раппӕлынӕн нӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, ӕппӕты фылдӕр адӕм скъоладзаутӕ кусынмӕ рацыди Кировы районы. Ер сымах ам уӕлахиздзаутӕ систут, кӕд ӕмӕ ӕппӕты стырдӕр район махмӕ Лагеры район у, еуӕддӕр. Цӕймӕ баст у цымӕ уыцы хъуыддаг? Цӕймӕ баст у, зӕгъӕм, уыд ӕвӕццӕгӕн, Ир мӕнӕ ӕрдӕбон мӕнӕ Марат загъта, что афтид мӕн ахӕм лагерь нӕ Ер мах центры занятости уалдзӕгӕй райдайгӕ ермӕ ацы цифрӕтӕ куыд кӕнгӕ сты, уый нӕ зонын, куыд сӕ скодтой, фӕлӕ бирӕ сывӕллӕттӕ ис чи центры занятости, кӕцытӕ кӕцытӕ хъӕуты куыстой, мӕнӕ сыгъдӕгдзинадыл ӕфснайӕнты хабӕрттӕ фӕкуыстой. Ӕмӕ даже уыцы цифрӕмӕ гӕсгӕ ӕз бирӕ фылдӕр адӕм зонын, кӕцытӕ куыстой, ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ хъӕуыхицӕуттӕ сӕрӕгдӕр кӕимӕдӕрты ныхас кодтой, бирӕ фӕсивӕд ис, бирӕ скъоладзаутӕ хъӕуты кусынц сыгъдӕгдзинадыл, ӕмӕ центры занятости-уылты не сты се ппӕт хъӕутӕ хицӕуттӕ сӕрӕг кӕмӕ басидынц мӕ кӕй ракӕнынц, ахӕмты рӕзы тынг бирӕ. Мӕ уый ам ныхас, уый ӕвӕццӕгӕн дзурыс, мӕнӕ иу бон, дыууӕ боны чи рацӕуы, ахӕм. Ам та сӕрмагонд бадзырд кӕимӕ бафыссынц, уыдоны бӕрӕггӕнӕнтӕ сты ӕмӕ уыдоныл цӕуы ныхас. Цыма мӕ фӕндид фӕсивӕд афӕрсын, зӕгъут-ма, кусгӕ кусын мӕнӕ дыргътӕ куы ӕмбырд кодтат, уӕд уӕ дзыппыдаргӕ телефонтӕй цал хатты спайда кодтат иу бон? Мӕнӕ цыппар сахаты дӕргъы. Ӕз мемӕ ныхӕстон куыстмӕ. Кӕд иу искуы иу хатт сахатмӕ бакуыста, сахат у, зӕгъгӕ. Нӕ фӕндыди? Нӕ фӕндыди, Вива? Нӕ. Ӕз ӕнӕхъӕн бон дӕр фӕкуыстаин. Тӕвд у, фӕлӕ уӕддӕр сывӕллӕттимӕ, ме мбӕлттимӕ кӕй кусын, ногӕй та зӕгъон, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕнӕ ме мбӕлттӕ кӕй сты, мӕ зонгӕ адӕм. Стӕй йӕхӕдӕг куыст дӕр мӕнӕ кӕй кусӕм, чылау ӕмбырд кӕнӕм, рувгӕ кӕнӕм, цыфӕнды дӕр куы кӕнӕм быдыры куыстӕй, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз у. Сывӕллон фены, куыд хъӕуы кусын, стӕй мӕнӕ Маринӕ Шотаевна куыд загъта, ног базонын, стӕй базыдтам, нӕ мадӕлтӕ дӕр мызд куы ис, ӕхца куы исынц, уый дӕр. Ир афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕ кусын куы райдайынц, уӕд сӕ ныййарджыты хуыздӕр ӕмбарын райдайынц. Ир зӕгъӕм, Ангелинӕ, дӕуӕн дӕ зондахасты цы аивта, дӕ ныййарджыты хуыздӕр ӕмбарын райдыдта ӕви нӕ, ӕви куыд уыди афтӕ, раздӕр дӕр ӕмбӕрстат кӕнӕ та иннӕрдӕм? Кусын куы райдыдтон, уӕдӕй хуыздӕр райдыдтон ӕмбарын, уыцы хца куыд исынц, уый, цы зынӕй сӕ фӕисынц, уый. Ӕмӕ сӕ хардз кӕныны хъуыддаг та? Къаддӕр. Къаддӕр хардз кӕнын райдыдтай ныр? Аха. Хорз, уыдон иттӕг хорз дӕнцӕгтӕ сты ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уӕ ӕмбӕлтты хсӕн ахӕмтӕ и, ӕмӕ уынафтӕ чи дзырдта, цӕй ма ирды цӕй кусын ӕмӕ Тимӕны ма ӕппындӕр дӕ хӕдзары бад нӕ уыд? Сӕхи дӕр ма фӕндыди кусын. Уыди дзы ахӕм адӕм, ӕмӕ ма кӕй фӕндыди, фӕлӕ сын фадат нӕ фӕци. Уыди бирӕ сты. Уый баст уыди уыимӕ, ӕмӕ дзы уыйбӕрц бынӕттӕ нӕ уыди ӕви цӕимӕ? Мама, рӕстӕн бамбарут, хотя бы уыцы дигусты куы райсӕм, уӕддӕр уыдаид гӕнӕн фылдӕр адӕм дӕр райсӕм. Фӕлӕ мах уже куы нӕ рауадис ӕндӕр куыстуат ссарын, уӕд уже ӕрлӕууыдыстӕм хӕрон, уже кемӕ баныхас кодтам ӕмӕ чи уыдис, уыдон модон рацыдысты куыстмӕ. Уымӕн мӕн рӕстӕг уже ис трехсторонний договортӕ, нӕ? Школа, центр занятости ӕмӕ работодатель. Ӕмӕ уыдон кӕнынмӕ уже успевать нал кодтам. Уый куыд хъуыды кодтам, афтӕ куы нӕ рауадис, уже куыд нӕ фӕнди, афтӕ куы нӕ рауади, уӕд. Уымӕн ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ дарддӕр кӕнын хъуыдис, справкӕтӕ сӕ исын хъуыдис, ӕндӕр хабӕрттӕ ма кӕнын хъуыди. Мӕ уыцы фарстатӕм уже нал хӕццӕ кодтам. Бамбӕрстон хӕрзцыбырӕй, Марина. Ныртӕккӕ афтӕ зӕгъынц, Ирыстоны кой нӕ кӕнын, фӕлӕ нӕ уый. Ӕмӕ, зӕгъгӕ, афӕдзӕй-афӕдзмӕ фӕсивӕд зивӕгӕй зивӕггӕнагдӕр кӕнынц. Ды уыцы хъуыдымӕ куыд кӕсыс? Ӕвӕццӕгӕн, иуылдӕр не сты афтӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ мӕнӕ бынтон ӕвӕццӕгӕн горӕтты чи цӕры, уыдон зӕхх кусынмӕ зивӕг фӕкӕнынц, фӕлӕ хъӕуты чи цӕры, уыдон зӕрдӕргъӕвдӕй кусынц. Уыдӕппӕты фыццаг горӕтӕгтӕ ӕрвитын хъӕуы нӕ быдыртӕм. Хорз бамбӕрстам ӕй. Бузныг сымахӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, йе уый тыххӕй фӕсивӕд сымахӕн уӕлдай бузныг. Уыцы тырнындзинад уын ма фӕуӕд ӕмӕ уын ма сӕттӕд. Бузныг сымахӕн, ӕнтыстытӕ уӕ къухы. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕнынц сӕрдыгон бакусын кӕй фӕнды, уыцы скъоладзауты нымӕц. Закъонмӕ гӕсгӕ сӕ бон фӕллой кӕнын у 14 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Куыстадон къордты архайгӕйӕ чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕн ӕнцондӕр вӕййы фидӕны дӕсныйад равзарын. Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн фадат вӕййы фӕлтӕрддзинад канд быдырты ӕмӕ хӕрӕндӕтты райсынӕн нӕ. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы регионты ӕрыгӕттӕ цӕуынц сфӕлдыстадон, техникон ӕмӕ промышленнон къабазы рдӕм здӕхт чи у, ахӕм фӕллойадон лагертӕм. Чи зоны, ахӕм организациты номхыгъд фӕфылдӕр уа нӕ республикӕйы дӕр. Цымӕ скъоладзауты сӕхӕдӕг дӕр куы домиккой куыст алы къабӕзты, уӕд хъуыддаг куыд аивид цымӕ? Уӕвгӕ, уый у фидӕны ӕрныхас кӕнынӕн цӕули йе уыцы хъуыддаг, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ йӕм не ргом ӕнӕмӕнг кӕй аздӕхдзыстӕм, ууыл. Ныр та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр нӕ ног фембӕлдмӕ.